guys, kita akan membuka hadiah dari Tasya. Ini ada gambar aku, ini Tasya. Salah guys, ini aku bikin sendiri. Kalian isinya mau tahu kan? Nah, kayak gini nih, kalian mau tahu. Nah, ini masih ditutup pakai karung guys, masih ditutup ya. Dan ini kita buka. Nah, ini isinya ada tas. Nah, ini tasnya, tas kuning. Aku zoom ya. Kayak gini tasnya. Mau kerja. Mau kerja di belakang. Kan sampai. Kemana? Hah? Mau kemana? Bawa kunci, dari kunci pintu. Nah guys, ini guys, aku udah zoomin ya. Kita kayak mau Di dalam nyari ayam Pak kunci ya. Nah, Ya. dan ini ada kartu ya. Bentar, kita agak jauhin. Kayak gini. Oke, guys. Dan ini ada juga ini. Ini adalah bungkusan dari Tasya, Gak ada kartu, juga ada ini, dan semuanya ini dari Tasya. Oke, bye. Jangan lupa ya di like, comment, share, dan subscribe. Kita tutup dulu. Bye.